Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхӗ малалла пырать. Раҫҫей Федерацин Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцие хутшӑнса Чӑваш Республикин шахмат федерацине ятарлӑ сехетсем парнелерӗ. Шахматра ӳнер те, ӑслӑлӑх та, спорт та пур. Вӑйӑ ячӗ перс чӗлхинчен куҫарсан «патша вилнӗ» тенине пӗлтерет. Шахматла хире-хирӗҫ иккӗн, ушкӑнпа ушкӑн, пӗр ҫын ушкӑнпа выляма пулать. 15 ҫулти Антон Смирнов шӑпах ушкӑнпа кӗрешрӗ. Вӑл Чӑваш Ен чемпионӗ. Республикӑри чи ҫамрӑк ФИДЕ мастерӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков та Антона хирӗҫ вылярӗ. Антон шуррисемпе вылярӗ. Унӑн кӳлеписен хурисене парӑнтарма майсем чылайрах. Ҫакна Анатолий Геннадьевич та палӑртрӗ. Пирӗн ҫамрӑк ачасем выляҫҫӗ питӗ, питӗ лайӑх. Мана Мана питӗ килӗшет. Поддерживать кирлӗ ҫак ҫынсене, ҫак ачасене пысӑк шанӑҫ параҫҫӗ. Тӗллевсем чылай. Чи пӗрремӗшӗ Раҫҫей спорт мастерӗ нормативне тултарасси, тет шахмат ӑсти. Вӑйӑ ӑс-тӑна аталантарать. Пуҫра темиҫе утӑм маларах шутлатӑп. Ҫакӑнпа илӗртет те вӑл мана, пӗлтерет Антон. Чӑваш Ен чемпионне хирӗҫ выляма пысӑк чыс, тет 14 ҫулти Даниил Алексеев. Вӑл пирӗншӗн тӗслӗх, тет вӑл. Шахмат вӑййи ҫапӑҫу евӗр. Пӗр йӑнӑш пӑхӑнах выляса ярать. Шахматра ятарлӑ йӗркесем пур. Сӑмахран, пӗр ҫын ушкӑнпа вылянӑ чухне сехет кирлӗ мар. Ҫапах та кирек мӗнле турнир та вӗсемсӗр иртмест. Анатолий Аксаков парнеленӗ сехетсем электронлӑ. Вӗсем пӗчӗк компьютер евӗр. Нумай енлӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.